Mal. Oke, A. eh, Build up pass to version Karten. B. Nee, was meinst du denn mit hier B? Hier, es gibt ein Bild A, B, C, ja. Also Bild A passt zu welcher Nummer? Hmm, Enladung. Enladur Oxide. Wir haben den schon am Samstag besprochen, Oh, ja. Mhm. A. Einladung zur Hochzeit. Nein, das ist nicht Einladung zur Hochzeit. Einladung, das ist Invitation, ja, Invitation ke pernikahan. Nee, das passt nicht. C. Tapi ucapan. Eh, C ucapan. Ini sure. B. B, was meinst du hier mit B? No, das ist eins, zwei, drei, vier. Also Bild A passt zu welcher Nummer? Passt Uh, zu welcher Karte? Aha. Kata B. B, was ist das B? Eins. Also Bild A passt zu eins, meinst du denn? Also meine Frage, welche Karte passt zu Bild A? Passt zu dem Bild A? Welche Karte passt zu dem Bild A? Hmm, Eins A. Yang A ucapan. Nee, eins, das ist Nummer eins, ja. Hier eins, Einladung zur Hochzeit. Das ist kein etwas Aussage, ja. Einladung to Invitation untuk Ya, pernikahan, ya. Das passt nicht zum Bild A. Das passt nicht. Nomor eins zum Foto A. Karte A. Nee, Nummer eins, das passt nicht zum Foto A. Das passt nicht. Das ist keine Einladung, ja. Foto A, das ist keine Einladung, ya. Ini bukan undangan pernikahan ya, Foto A. Wir haben uns schon besprochen, das ist keine Einladung. C. Was meinst du C hier noch? No, ini meine Frage, ja. Welches, also Bild A passt zu welcher Nummer? Passt zu welcher nomor ya Bild A. Cocoknya ke nomor yang berapa sih? Also Bild A. eh Suai. Karte A. Surat von Westen. Äh, nee, das passt nicht. Also Bild A passt nie zu Nummer 2 nih. Da steht hier, hast du dann daran erinnert? Ja. Ja, Nino. Bild A passt zu welcher Nummer denn? Hier, herzlichen Glückwunsch. Ya, selamat. Nah, kira-kira ini ucapan selamatnya cocoknya ya ke yang mana? eh Dry.
Ja, stimmt, drei, ja. Das ist, was ist das noch, Nummer drei? Dankeskarte nach der Hochzeit. Ja, Dankeskarte nach der Hochzeit. Ja, stimmt. Das ist Dankeskarte nach Hochzeit. Was ist Dankeskarte? Was ist Äh, Danke? Ucapan terima kasih. Ya, stimmt. Ucapan terima kasih, ya. Nah, pernyataan yang mendukung itu ucapan terima kasih di build A-nya apa sih, no? Äh, Herrlichen Dank für die Glückwünsche und Geschenke. Iya, Und so. Hochzeit. Iya, herzlichen Dank für die Geschenke und, ja, Glückwünsche und Geschenke zu unserer Hochzeit nih dia, ya. Terima kasih untuk ucapan dan hadiahnya di pernikahan kami. Good, itu dia, ya. Oke, eh, oke, good. Also Bild B, passt zu welcher Karte dann, Nino? B äh, Nummer 4. Ja, Nummer 4, ja. Okay, Glückwunschkarte und Absage. So, hier steht, welche Zeile passt zu den Glückwunschkarte und Absage. Mana sih pernyataan yang mendukungnya, no? Yang menyatakan ada Glückwunschkarte und Absage. Apa namanya? Ini. Äh, Penolakan. Mhm. Tausend Dank für die Einladung Ja, zu stimmt. unserer Mhm. Hochzeit und können wir nicht kommen. Iya, leider können wir nicht kommen, ya, weil wir sind in Urlaub, ya. Kita lagi liburan, jadi maaf nggak bisa datang. Gut, richtig. C, bitte. Zwei. Zwei, okay, gut gemacht. So, bitte schön, Nino. Also Glückwunschkarte von gestern. Woher weißt du dann? Nummer zwei. Mhm. Nummer zwei, stimmt, ja. Und dann, welche Zeile hilfst du denn? Garis mana sih yang menolong Nino? Oh, ini nomor dua. Tepatnya yang C. Nah, Ergänzen Glückwunsch, Glückwunsch. Glückwunschkarte, Glückwunsch zur Hochzeit. Mhm. Ja, also, Äh, und dass ihr immer glücklich seid. ja, dass es euch immer gut geht und immer glücklich seid. Hier, da steht alles Liebe, ja. Dan eh alles Liebe, ya, kayak love, ya, love-nya. Nah, ini dari banyak tanda tangan, ya, dari tamu-tamu, artinya. Good, itu dia. So, Frage, Nino? Bist du dann klar? Eine Frage. Keine Frage? Okay, jetzt machen wir weiter, ja. Hier für die Geburtstagparty. Bitte schön, Nino. Die Geburtstagparty. Wo und wie feiern Sie ein Fest? Zum Beispiel Ihren Geburtstag. Sprechen Sie im Kurs. Genau, ja, gut. Wo und wie feiern Sie ein Fest, ja? Zum Beispiel, ja, Ihren Geburtstag, ja, also Geburtstag, ja, was ist Geburtstag, Dino? Geburtstag. Mhm. So, So, zum Beispiel, ich bin am äh, 18. Juli. Birthday Party. Ja, gut. Okay, so, hier, wo und wie feiern Sie ein Fest? Zum Beispiel Ihren Geburtstag sprechen Sie. Ja, gut. Okay, hier, ja. Lies mal den Moment, Dino, wo zu Hause. Wo? Zu Hause, in einem Club, in einem Restaurant, im Park. Ja, ja, wo, ja, da steht wer, die Männer, wo, zu Hause, in einem Club, jadi nicht Club, aber Club, ja, in einem Club, in einem Restaurant, im Park. Gut. Wann? Am Wochenende, abends, am Nachmittag. Where? Mit der Familie, Mit der Familie. Freunden, mit Kollegen. Was? Etwas mitbringen, kochen, Essen bestellen, Essen tanzen, bestellen, Essen bestellen. Essen bestellen,
tanzen, Musik spielen. Iya ya. Was etwas mitbringen, kochen, Essen bestellen, tanzen, Musik spielen. Gut, ini dia. Ya. Oke. No. Lihat ya. Wo und wie feiern Sie ein Fest? Zum Beispiel ein Geburtstagsfest, ja, oder Geburtstagsparty, ja. So, hier zum Beispiel, wenn ich Geburtstag habe, diesmal der Nino. Wenn ich Geburtstag habe, feiere ich mit. Gini, bukan feiere. Feiere ich Feiere ich mit. mit Pung Pung Pung. Nah, ketika saya ulang tahun, wenn ich Geburtstag habe, saya merayakan dengan ya, Coach, mit Pung Pung Pung. So, Nino. Nino, wenn du Geburtstag hast, ja, mit wem feierst du, Nino? Äh, Wenn ich Geburtstag habe, Mhm. feiere ich Mit wem? äh, mit Familie. Genau, ja, mit meiner Familie, ja, stimmt. Gut. Wenn ich Geburtstag habe, feiere ich mit meiner Familie. Ja, oke, nochmal ya, Nino. Ja, wenn du Geburtstag hast, ja, mit wem feierst du? Wenn ich Geburtstag habe, feiere ich mit meiner Familie. Genau, wenn ich Geburtstag habe, feiere ich mit meiner Familie. Gut, ja. So, Nino, wenn du Geburtstag hast, ja, wann feierst du? So, wann feierst du? Äh, am Sonntag. Okay, nochmal, wenn ich Geburtstag habe, feiere ich am Sonntag. Bitte schön, Nino. Wenn du Geburtstag hast, wann feierst du? Wenn ich Geburtstag habe, am Sonntag. Feiere ich? Feiere ich am Sonntag. Ja, stimmt, ja, wenn ich Geburtstag habe, feiere ich, ja, ich am Sonntag, richtig. Gut. Nino, ja, wenn du Geburtstag hast, wo feierst du? Wo? Stimmt, wo feierst du? Wenn ich Geburtstag habe, feiere ich einem Club, In einem Club. in einem Club. Einem Club. Okay, nochmal. Nino, wenn du Geburtstag hast, wo feierst du? Wenn ich Geburtstag habe, feiere ich in Yatim zu Hause. Oke, nanti dicari tuh ya rumah yatim piatu. Was ist das ya? Oke, nemu no? Was Oh, ist? belum. Oke, atau boleh yang dicobain di sini dulu tadi yang in einem Club bacanya? Oh, Mhm. äh, wenn ich Geburtstag habe, Mhm. Alhamdulillah. Wenn ich Geburtstag habe, feiere ich in einem Club. Iya, richtig ya. Wenn ich Geburtstag habe, feiere ich in einem Club ya. Gut. So, tadi rumah yatim piatu adalah Waisenhaus ya. Yatim piatu. Das ist Waisenhaus. Tak, ya. Oke, normal. Boleh jawab pakai yang ini, ya. Berarti bilangnya in einem Waisenhaus, ya. Nino, wenn du Geburtstag hast, wo feierst du? Wenn ich Geburtstag habe, feiere ich in Waisenhaus. In einem? In einem Waisenhaus. Ja, stimmt ja, in einem Waisenhaus, ja. Yatim piatu. Gut. Oke. So, normal, Nino. Nino, wenn du Geburtstag hast, was hast du Nino, wenn du Geburtstag hast, was machst du? Wann? Was machst du? Was? Oh, was?
uh, when ich Geburtstag habe, Mhm. feiere ich bestellen. Oke, nicht feiere ich Essen bestellen. Kan feiern kan merayakan, ya. Nah, sekarang pertanyaannya gini, ya. Wenn du Geburtstag hast, dan was machst du? Apa yang kamu lakukan? Dan good. Maka jawabnya bukan ich feiere kan apa yang kamu lakukan. Nah, Nino kan bilang Essen bestellen. Essen bestellen tuh apa sih, No? Artinya? Membawa bu- membawa makanan atau Nih, itu bestellen. Essen mitbringen. Mitbringen yang membawa artinya. Was ist Essen bestellen? Oh, order food. Iya, maka wenn ich Geburtstag habe, ya, bestelle ich Essen gitu. Oke, nochmal ya, No, ya. So, Nino, wenn du Geburtstag hast, was machst du? Wenn ich Geburtstag habe, bestelle ich Essen. Iya, good. So, jadi nggak pakai kalau ditanyanya was, nggak pakai feiern ya. Yang ini kadang nggak nyambung karena feiern kan merayakan, kan nggak mungkin. Apa yang kamu lakukan? Saya merayakan membeli makanan, kan nggak cocok. Maka langsung kata kerjanya bestelle ich essen. Oke, nochmal ya, No, ya. Nino, wenn du Geburtstag hast, was machst du? Wenn ich Geburtstag habe, bestelle ich Essen. Iya, stimmt ya. Bestelle ich essen. Gut. Oke. Berarti kalau yang apa pertanyaannya wo, wann sama where itu sama, pakai fire, fire. Iya, karena kan di sini maknanya saya merayakan, merayakan cuma diganti merayakan dengan siapa, merayakan kapan, merayakan di mana. Makanya masih cocok pakai kata kerja merayakan. Tapi kan kalau was itu artinya apa? Apa yang kamu lakukan? Ditanyanya, was maks itu apa yang kamu lakukan? Jadi ketik apa pertanyaannya apa? Kalau itu, kalau yang pakai wo, wann, where. Oh, ini tinggal diganti. Ya, yang di bawah ya, profil diganti. Zum Beispiel, wenn du Geburtstag hast, ya. Nah, ini kemudian tinggal diubah tuh wo ya. Wo fires to ya. Terus kalau memang pertanyaannya one yang tinggal diganti wo-nya menjadi one fires to ya. Kemudian ya Berarti kalau itu wo was eh when. Oh, kalau yang who, one sama where, pertanyaannya itu jadi who fires, wo fires to fires. kemudian one fires to. Oke. Oke. Nah, yang where ya karena di situ ada depannya meet ya dengan maka jadi dengan siapa meet whom fires to ya. One fires to. Ini agak agak lama ini. Agak nge-lag nih Prof. mau ngetiknya. Jadi lama. Tuh. Yang satunya meet whom fires to ya.
Oke, good. Sudah? Moment, bro. When, Rafatli copy ke chat ya. Hmm. Bro, kalau yang itu jawabannya minor family, kenapa pakai R jadinya, bro? Apa ket apa itu? No. It- Kan tadi kan pertanyaannya uh, when when du Geburtstag hast, Mhm. wer feierst du? Kan jawabannya when ich Geburtstag habe, feiere ich mit meiner Family. Nih Itu bukan berarti bukan where. Ini kan where siapa? Nah, ya, tapi kembali lagi kan ini kan dengan siapa? Dengan siapa kamu merayakan? Ingat, meet itu preposisi apa no? Masih ingat meet preposisi kasus? eh, lampau. Nih, bukan dalam bentuk lampau. Preposisi kasus datif. Meet, kembali lagi, ini ulang-ulang. Preposisi kasus datif ya. Maka kalau kalau meet ya, maka menjadi vernya berubah menjadi them karena kena datif, kena preposisi meet. Kalau Hmm. dengan siapa, maka menjadi meet them gitu. Makanya meet them fires. Meet their familie, meet meine Familie, ya. Kembali lagi, ingat yang waktu di A1. Jadi kalau where itu kan artinya siapa, Hmm. ya. Nah, tapi kalau ditanyanya siapanya ranahnya kasus objek akusatif, misalkan surat ini untuk siapa? Anven. Nah, bilangnya untuk siapa? Nah, itu Anven, ya. Untuk siapa? Kenapa sih menjadi when? Ya, karena dia ada preposisi kasus akusatif tuh an. Makanya where-nya berubah menjadi when. Ya. Ah, an itu preposisi akusatif, makanya where berubah menjadi when, an when. Tapi kalau untuk dengan siapa? Dengan itu kan mid preposisi datif, maka where-nya berubah menjadi when. Nah, menjadi ya dengan siapa gitu. Good. Pelan-pelan. Paham sampai sini, no? Paham, bro. Paham ya. Jadi kalau where itu siapa? Kalau ditanya subjeknya, ya, subjek yang ditanya, ya. Tapi kalau when atau them, ya, yang ditanya itu objeknya, objek orangnya, gitu, ya. Jadi kayak saya cinta kamu, saya kan subjek, ya. Kamunya itu kan objeknya, objek yang dicintainya, ya, objek dia, ya. Itu dia. Nah, jadi objek itu ada akusatif, ada datif dalam bahasa Jerman, ya. Begitupun preposisi. Jadi kalau preposisinya eh, akusatif maka ya yang where-nya menjadi when. Tapi kalau didampingi preposisinya datif ya mid maka where-nya menjadi them, mid them gitu ya. Pelan-pelan. Oke, paham sampai sini no? Oh, bro. Kembali lagi diulas lagi waktu di A1 ya catatannya. Oke, good. Sekarang mungkin tadi Nino ada yang mau ditanyakan lagi benar? Itu aja, bro. Itu aja. Oke, good. Sekarang kita dengarkan ya. Das ist ein Gespräch von Tim und Alia. Was ist das Problem? Ya, apa sih masalahnya ya? Percakapannya zwischen Tim und Alia. Ya, was ist das Problem? Was machen Sie? Kita lihat dulu, boleh baca noch? Hören Sie noch einmal. Hören Sie noch einmal. Zu wem passen die Sätze? Tim, Alia oder beide? Hm? Notieren Sie. Ja, oder bei der Tim und Alia. Ja, okay. Gut, wer sagt das? Oder zu wem passen die Sätze? Ya, nah ini dia juga. Zu wem, itu kan preposisi datif ya. Nah, ini wem-nya tuh dari where, ya. So, kalimat ini cocok kepada siapa sih gitu maknanya. Good. Boleh dibaca noh.
Weiter. Machst du? Machst du eine Party? Hast du dich entschieden? Hm? Ich erinnere mich gern an die Party vor einem Jahr. Mein Nachbar ärgert sich, wenn wir laut sind. Ich hoffe, die Gäste tanzen auf der Party und unterhalten sich. Mhm. Treffen wir uns heute Abend. Ich freue mich auf die Feier. Iya, ich freue mich auf die Feier. Gut, boleh dipahami dulu, no, ya, sambil Fluffy siapkan eh audionya. Gespräch 1. Hallo und herzlichen Glückwunsch. Erster Platz. Darf ich fragen, wie fühlen Sie sich jetzt? Ja, unglaublich. Das ist wirklich der Wahnsinn. Oh, ich bin so stolz. Ich habe es geschafft. Wie oft sind Sie denn schon einen Marathon gelaufen? Oh, noch nicht so oft. Hast du dann gehört, ne? Ja, gehört. Oke. Das, ya, hören wir. Hallo? Hi Tim, ich bin's. Und? Alles klar? Hallo, Alia. Ja, alles okay. Und bei dir? Auch alles gut. Du sag mal, du hast doch bald Geburtstag. Machst du jetzt eigentlich eine Party oder nicht? Hast du dich entschieden? Ach, ich bin irgendwie viel zu spät dran mit allem. Vielleicht will ich eine Feier machen, aber ich weiß nicht wann und wo. Na, vielleicht kann ich dir ja helfen. Und klar machst du eine Feier. Ich erinnere mich noch gut an letztes Jahr. Die Party war doch super. Ja, vielleicht. Hast du eine Idee? Warum feierst du nicht bei dir zu Hause? Jeder bringt was zu essen mit, dann ist es doch gar nicht so viel Arbeit. Ja, aber du kennst doch unseren Nachbarn. Der mag uns nicht und schimpft immer, dass wir so laut sind. Ich glaube, da kann ich nicht zu Hause feiern. Das gibt nur Ärger. Ich will ja, dass die Leute auf meiner Party Spaß haben, sich unterhalten und tanzen. Ach so. Vielleicht kannst du in einer Bar feiern? Weißt du denn schon, wie viele Leute du einladen willst? Ich weiß noch nicht. Vielleicht 30 oder 40 Personen. Aber ich weiß ja auch gar nicht, wer Zeit hat. Also komm, jetzt sei mal nicht so negativ. Hast du heute Abend Zeit? Wir können uns doch treffen und deine Party richtig planen. Echt? Das ist wirklich nett. Danke. Na also, treffen wir uns im Café Kosmos um 7:30? Im Café Kosmos? Das ist eine super Idee. Vielleicht kann ich ja auch da feiern. Das können wir ja dann nachher gleich fragen. Also, ich freue mich schon sehr auf die Party. Super. Bis heute Abend. Ciao! So, nochmal hören wir, ya. Ja. Hallo? Hi Tim, ich bin's. Und? Alles klar? Hallo, Alia. Ja, alles okay. Und bei dir? Auch alles gut. Du sag mal, du hast doch bald Geburtstag. Machst du jetzt eigentlich eine Party oder nicht? Hast du dich entschieden? Ach, ich bin irgendwie viel zu spät dran mit allem.
Vielleicht will ich eine Feier machen, aber ich weiß nicht wann und wo. Na, vielleicht kann ich dir ja helfen. Und klar machst du eine Feier. Ich erinnere mich noch gut an letztes Jahr. Die Party war doch super. Ja, vielleicht. Hast du eine Idee? Warum feierst du nicht bei dir zu Hause? Jeder bringt was zu essen mit, dann ist es doch gar nicht so viel Arbeit. Ja, aber du kennst doch unseren Nachbarn. Der mag uns nicht und schimpft immer, dass wir so laut sind. Ich glaube, da kann ich nicht zu Hause feiern. Das gibt nur Ärger. Ich will ja, dass die Leute auf meiner Party Spaß haben, sich unterhalten und tanzen. Ach so. Vielleicht kannst du in einer Bar feiern? Weißt du denn schon, wie viele Leute du einladen willst? Ich weiß noch nicht. Vielleicht 30 oder 40 Personen. Aber ich weiß ja auch gar nicht, wer Zeit hat. Also komm, jetzt sei mal nicht so negativ. Hast du heute Abend Zeit? Wir können uns doch treffen und deine Party richtig planen. Echt? Das ist wirklich nett. Danke. Na also, treffen wir uns im Café Kosmos um 7:30? Im Café Kosmos? Das ist eine super Idee. Vielleicht kann ich ja auch da feiern. Das können wir ja dann nachher gleich fragen. Also, ich freue mich schon sehr auf die Party. Super. Bis heute Abend. Ciao! Hm. A. Aua, pass doch. Gut. So, na, hast du dann bemerkt, was ist das Problem? Hm. Oder worum geht es? Tentang apa sih yang tadi dapat? Tentang ini party. Party Richie, ja. Also es geht um die Party. Und dann? Und Und? äh, mereka mau bertemu. Ja, gut, ja. Sie möchten sich treffen, ja. Mhm. Was noch? Also, also Tim ist bald Geburtstag, ja. So Tim ist bald Geburtstag und dann sie möchten dann planen, ja. Äh, wo sollte wo soll Tim dann die Geburtstag feiern, ja. Also die Geburtstag feiern und dann was noch? Was ist das Problem, Nino? Äh, Das Problem ist dem Mhm. hm, äh, dem Nachbar. Genau, richtig, ja. Aber das Problem ist Tim Nachbar, also die Nachbar von Tim, ja. So tetangganya Tim, ya. Warum denn? Kenapa sih? Ärgert sich, Ja, sie ärgert verlässt sich. ihn. Genau, ja. Also mein Nachbar, ja, oder sein Nachbar ärgert sich, wenn wir laut sind. Laut, was ist laut, no? Ini too loud, Was ist zu laut, ha? berisik. Berisik betul, ya. Tetangganya marah kalau kita berisik, ya. Okay, weil letztes Jahr, ja, haben wir also zu Hause gefeiert, ja. Aber dann die Nachbarn äh, haben sich ärgert, ja, wenn wir laut sind, ja. Wenn wir laut fahren, ja. Okay, gut, tepat, ja. Itu dia, das ist das Problem, ja. Gut, so, hier, Adelino, machst du eine Party? Hast du die entschieden? Wer sagt das? Alia, Ja, stimmt, Alia. Gut, zwei. zwei Tim. Ich erinnere mich gern an die Party vor einem Jahr. Ja, nee, das ist Alia. Ya, auch Alia. Aku inget kok, ya, kita bersenang-senang tahun lalu. Ya, oke. Gut, drei, bitte schön, Ihnen mein. Tim, Ja, stimmt. Das ist Team. Okay. Vier? vier Tim. Ja, vier Team, ja. Fünf?
Fünf, Alia Ya, Alia. Mhm. und sechs, Tim. Ja, sechs Tim. Tim und Alia ada. Ya. Tim und Alia. Oke, good, itu dia. Ya. So, es geht dan die Geburtstagparty, ya, tentang eh, apa namanya ulang tahun, ya. Oke, good. Kita lihat di sini. No. Sekarang kita masuk sedikit ke apa namanya, no? Gramatik, ya. Gramatik terakhir di tema ini ada boleh dibaca, no? Reflexive. Äh, Reflexiv Verben. Mm-mm. Ich erinnere, pung pung pung. Ich erinnere, Punkt, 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 du entscheidest, Punkt, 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 es sie ärgert, wir treffen, ihr freut euch, Mhm. sie oder sie unterhalten. Ya, pung pung pung, ya. Good. Kita lihat di sini, ya. So, reflexive Verben, ya. So, reflexive Verben, kata kerja refleksif, ya. Refleksif itu apa sih, no? Kalau kita? Refleksi. Mhm. Kayak kata kerja bebas. Kata kerja bebas. Refleksif bahasa Indonesianya bebas. Hmm, flex- Apa no? refleksif. Refleksif apa? Harfiahnya, ya. Refleksif. Refleksif kan kalau kita ngaca ada refleksif, ya. Kata kerja refleksif. Kata kerja refleksif, tapi kan kayak masih ganjal apa sih kata kerja refleksif, ya. Jadi kalau di Jerman ada istilah namanya kata kerja refleksif, ya. Good. Kata kerja ini nih kalau kalau misalkan diartikan, tapi ini so gramatik, ya, gramatik sekali, ya. Takutnya Nino kurang paham, tapi coba Prof diterangkan, ya. eh Kata kerja, ya, eh, kan eh, kata kerja yang mencerminkan tindakan, ya, yang dilakukan eh, mengenai dirinya sendiri. Dilakukan, ya, mengenai dirinya sendiri. Good, tapi ini keterangannya so gramatik sekali, ya. Nah, tar di sini, ya. Oke. Namanya refleksif verb. Nah, kita lihat. Tindakan yang dilakukan mengenai dirinya sendiri, ya, so refleksif. Tapi itu harfiah sekali. Prof. Erli biasanya biar gak bingung, ya, anggaplah intinya Jerman punya kata kerja yang unik gitulah, ya, yang tidak bisa dipadankan atau disamakan sama bahasa Indonesia, ya. Contohnya ada kata kerja refleksif. Nah, ini dia, no, ya. Kita lihat di sini. Ini semua erinnern, entscheiden, ärgert, treffen, freuen, unterhalten itu semua adalah kata kerja refleksif, ya. Good. Kita lihat di sini yang sudah dicontohkan adalah ihr freut euch. Ir kan artinya apa sih, no? Subjek apa ir? Ir tuh kalian. Kalian, ya, tepat, ya. Di sini kita lihat mana ya, ihr freut. Nggak ada. Ada, ya, mungkin tadi di pas teleponnya, ya. Ihr freut euch, ya. Good. Nah, kalau yang ich, kita lihat di sini. Ich erinnere mich. Nah, mich itu kan saya. Ich juga saya, ya. Jadi saya, objeknya saya, subjeknya juga saya. Nah, menjadi ich erinnere mich. Nah, itu kata kerja refleksif.
Kalau yang do, Do entscheidest, entscheiden. entscheidest, Mhm. Mhm. Du Du entscheidest. dich, du Iya, dich. du dich, genau. Du entscheidest dich. Ya, gut. Oke, yang RSI. Erget, Mhm. sich, Erget. Erget sich richtig, ya. So, erget sich. Und wir treffen. wir treffen, treffen Di nomor 5 tuh. sich. Nomor 5. Eh, wir, uns, Iya, wir treffen uns. Ya, gut. Ya, kalau ihr euch, ya. itu entscheidest ya, Bro, EI. Ya, entscheidet, betul. EI. Nah, kalau ini entschieden, ini karena bentuk lampaunya. Hmm. Kan di sini nanya, entscheiden, dari kata entscheiden, ya. So, lampaunya adalah entschieden. Nah, di sini dia maknanya lampau karena kamu udah mikirin itu belum gitu. Ya, kamu sudah memikirkannya belum? Nah, itu dia. Ya. Nah, ini yang bentuk presentnya entscheidet du, entscheidet die. So, yang sie unterhalten pakainya apa tuh? No? Mereka atau Anda refleksifnya? Unterhalten, Unterhalten. sich, Iya, gut ya. Sie unterhalten sich. Tepat sekali. Good. Nih ya. Oke. Kita. Ah. Nah. Oke. Gitu ya. Oke. So. Ke sini dulu. Biar Nino lebih ngerti. Boleh dibaca dong. Verben mit reflexive Pronomen. Di Übungsbuch ya. Seite 51. 51. Verben mit, Verben mit Reflexivpronomen. Reflexivpronomen und Personalpronomen im Akkusativ sind gleich. Du freust dich, ich sehe dich, sie und sie, er freut sich, ich sehe ihn, sie freuen sich, ich sehe sie. Hmm. Ya. Nah, kita lihat ini dia nih. So, ini dia. Refleksif pronomen. Ya, refleksif. Ya, oke. Nah, jadi kalau refleksif, ya kata kerja refleksif, itu di buku sedikit, ya, biar Nino lebih memahami. Ah, moment. Oke, kalau dia kata kerja refleksif, you know, apa sih dia? Ya, Entschuldigung.
Biasanya ini actually gue ini Fraverly kok nggak mau ana. Oke. Nah, di sini di belakang bukunya Nino udah ada keterangan terkait refleksif verben. Ya, sesuai moment. Ah, ini dia. Ya, ada di halaman 159 kalau langsung ketik di PDF ya. Nah, ini ada. Jadi kalau refleksif verben, no. Halo tes, Nino masih ada? Iya, bro. Oke. Nah, di kamus online atau maupun yang fisik ya, ada tulisan sich-nya di depan, sich ergen. Nah, berarti kita tahu nih, oh itu reflexive verben ya. Pokoknya di depannya ada kata sich, ya, sich entschuldigen. Nah, berarti itu reflexive verben. Ada sich kuman, ada depan sich-nya, ya. Good. Itu yang menandakan kalau dia reflexive verben, ya, kalau di kamus. Terus jadi maksudnya gimana, Frau? Bikin kalimatnya gitu kan? Ya, contohnya adalah sich ärgern. Ärgern itu kan marah artinya ya. Marah. Nah, mau bilang saya marah ya, maka menjadi ya Ich ärgere mich. ich ärgere mich itu. Yang tepat. Ich ärgere mich. Jadi artinya saya lagi marah gitu, bro. Iya, saya marah ya. Nah, marah eh ya saya marah tindakan saya sendiri ya. Ich ärgere mich. Gut. So, ada Mensch gitu ya. Terus ada sich konzentrieren ya. Di sini ada sich konzentrieren itu apa sih? No? Artinya konzentrieren? Konsentrasi. Konsentrasi ya. Kamu berkonsentrasi maka menjadi du ya. Du, Konzentriert dich du. ini gitu. Pelan lagi no ya. Pelan-pelan. Ada kata lagi ya. Ada kata lagi dari boleh baca dulu no? Sich Oh, ärgern. yang Apa? ich ärgere itu, oh itu fraunya nggak buat itunya ya, umlautnya. Umlautnya. Iya, ini Oke. Bro Fadli mau buat boleh tapi takutnya tadi kelamaan. Ini mesti ganti biasa tastatur. Pakai A umlaut ya. Iya. Kalau umlaut nggak ada ya jadinya AE tulisannya. Itu aja. Ya. Tapi jangan diikutin ya ini karena Bro Fadli lagi nggak ada E-nya aja. Nggak, tiba-tiba konslet Nino bingung. AE. Oh iya. Kalau zaman dulu kan nggak ada tuh simbol di laptop masih pakai ketikan ya. Jadi A-nya ganti E. Gitu no. Oke. Kuman itu komen ya, Bro? Kuman, bukan kuman, ya. Kuman, maksudnya komen. Ini Kom bukan kuman, kuman mah beda lagi. Kuman kan datang, kuman ya itu merawat, ya. ini kuman, Hmm, merawat, ya. Sich kümmern, merawat, ya. Jadi misalnya Dido bilang ya, saya merawat ibu. berarti is kum is kumer kumer kuma is kuma is kuma mi mis Ich kümmere mich. is kumere mis meine Mutter. Iya, ich kümmere mich, ya. Ada umnya dia, meine Mutter. Gitu. Mm-mm. Nanti nah ya itu yang itu nanti belajar ada di B1 namanya Verben mit preposisi gitu. Kalau kita pasti kayak terhadap-terhadap gitu ya. Nah, itu nanti lanjutannya.
Ya, terus misalkan lagi tadi ada kata sich unterhalten ya yang bawah berbincang. Mau bilang kami sedang berbincang-bincang, maka ngomongnya gimana no? Kami. Kami. Mm-mm. Itu kami. Eh, sorry. Itu unterhalten, unterhalten kan artinya berbincang. Kami berbincang, maka menjadi Berarti Sie. kalau kami bukan sih. Kami berarti wir. Iya, Wir wir unterhalten. wir unterhalten sich. Iya, wir unterhalten sich. Wir unterhalten sich. Kami berbincang-bincang. Nah, itu dia. Jadi setiap yang refleksif verben, ya, contohnya adalah di kata ini ya, dia ada dampingannya nih mich, dich, ya kalau du dich, ya er sie sich, wir uns, ihr euch, sie sich, ich mich, gitu. Ya. Jadi kembali lagi apa sih refleksif verben ya? Refleksif verben Tindakan harfiahnya yang apa no? dilakukan, tindakan yang dilakukan mengenai dirinya sendiri. Tindakan yang dilakukan subjek mengenai diri sendiri. Cuman kan kayaknya kesannya gramatik banget sih ya. Prof. Verli kan takutnya nggak bisa sampai apa sih maksudnya? Tindakan mengenai dirinya sendiri. Ya, Ainfa kan refleksif ya, mencerminkan dirinya sendiri. Gitu. Berarti kayak kalau di English, Apa? mine gitu ya, Bro ya. That is Mungkin ya. mine gitu. Kalau itu mah Mungkin. kepemilikan kan. Iya sih. Itu mah meine, das ist meine ya. Gitu. Makanya Verli selalu bilang kalau refleksif verben ya intinya kalau di bahasa Jerman ada kata kerja yang berbeda lah sama kayak yang berbeda yang tidak bisa dipadankan dalam bahasa Indonesia gitu. Itu aja sih ya. Jadi kalau mau pakai kata kerja misalkan tadi kuman ya berarti ada harus ada mishnya gitu. Kalau ish ya jadinya ada mishnya ich kümmere mich gitu. Meine Mutter gitu. Pelan-pelan dulu noh. Paham sampai sini noh? Paham, Bro. Paham ya? Oke. Itu eh, udahlah anggap Nino nggak tahu artinya tapi intinya kalau mau menggunakan kata kerja yang ada refleksif berarti harus ada ininya nih mich, dich, sich, uns, euch, sich tergantung subjeknya. Gitu. Oke no ya. Iya. Oke, good. Sekarang kita masuk coba ke sini ya. Good. 6a boleh dibaca no? Welche Zeitstyle? Welche Satzteile gehören zusammen? Verbinden sie. Iya. Ya, style yang mana yang cocok hubungkanlah. Nah, nomor S dulu kita lihat. Mona wir treffen. Mona, wir treffen. Oke, good. Nah, treffen kata kerja refleksif sich treffen. Ya. Maka kalau wir, maka wir treffen Uns. uns tepat. Wir treffen uns um 8 Uhr oder ya. Kita bertemu jam 8 kan? Nah, gitu dia. Good. Wir treffen uns tepat sekali. Nah, zwei, ich freue. Hmm, Sama juga Sie oh, freuen, refleksif ya. mich. Iya, ich freue mich. Mana yang cocok? Coba Über kira-kira. Ida. Sie ist nicht da. Oke, so. Ich freue mich ya, betul. Yang ada mich-nya. Nah, pilihannya kan ada tiga nih ya, No ya. C, E atau F. Tinggal Tadi jawab tinggal ya. Berarti mich tinggal nächste Woche mit ihr. ya, ich freue mich ya. Ich ich nee, kurang tepat. Bukan ich freue mich nächste Woche mit ihr. Freuen Schon. dulu artinya apa sih? Sich freuen artinya apa? Ah, Neue teman. itu mah Freunde no. Nih, Oh iya. sich freuen. Nah, carinya kayak gini nih, sich freuen. Nah, apa sih artinya sich freuen? Gitu. So freuen. Hmm, sich. Mhm. Apa makna artinya sich freuen? Sich berarti Z-I-C-H ya, Bro ya? Iya ini nih, lihat no, no. Nih, ini nih. Tuh, Oh iya, sich. reflexive Verben. Ya, sich freuen.
happy. Happy, betul ya. Ya, saya senang. Senang apa sih? Nah, maksudnya sini, saya senang. Senang terhadap apa tuh dia? Hmm, freue mich schon auf the party. Richtig, ya, information of the party. Ya, saya happy nih ya untuk nanti Ya. pestanya. Good, tepat. Oke, try Mona, warum? Mona, warum ärgerst du dich? Iya, Mona, warum ergets du dich ya? Kamu kenapa marah? Nah, good. Dari 4, 5, 6 silakan sendiri coba no. Ah, ich wäre, aber wieder hat, oh, schön. Dann treffe ich, oh, hm, oh, nächste Woche mit der, Entschuldigung, ja, da, hm, nächste Woche, ja, Dapat no? bentar, Bro. Sich, hm, aber wieder, ja, schade. Ich,
Oke, ya. Tiga sih. Oke, saya Neno ya. Wieder Nummer 4, bitteschön. Ah, ich ärgere. Mona, Nee, Mona, nee, dari Nummer 4. oh, Nummer 4. Ich, ach, ich ärgere mich über Ida. Sie ist nicht da. oke. Ach, ich ärgere mich über Ida, sie ist nicht da. Cepat ya. Ah, aku marah sama Ida. Ya, dia nggak datang ya. Gut, weiter Nummer 5. Ja, schade. Ja, schade, aber Ida hat sich entschuldigt. Sie ist krank. Ja, was ist sich entschuldigen? Was bedeutet nun sich entschuldigen? Entschuldigt, apologies. Ja, Ja. ya. Dia minta maaf ya, dia sakit. Gut. Nummer 6. Ach so. Ach so, dann treffe ich mich nächste Woche mit ihr. Iya, ya. Ach so, dann treffe ich mich nächste Woche mit ihr. Ah, itu. Oke, saya ketemu minggu depan deh dengan dia. Gitu. Gut, tepat. Ya. Lagi ya, no ya. Oke. So, yang B, weiter no ergänzen Sie. Oh, ergänzen Sie die Reflexpronomen Ya, ergänzen Sie die refleksif pronomen ya. Lagi ya. Kalau ich, refleksif pronomennya apa no tadi? mich, Mich ya. Gut, du. du, itu dich, Ya, du dich. Er, sie. sich, Ja, sich, ja. uns, Wir uns, ja, gut. Wir uns, ich, ihr euch, ja. Sie, mereka dan sie Anda. sich. Ya, sich, ya. Sich, gut. Tepat sekali. Nah, sekarang kita lihat. Mana sih refleksi pronomen yang tepat ya? Boleh dibaca no. Gestern Abend habe ich... Pung, pung, pung. Gestern Abend habe ich mich über Tim geärgert Oke, good. Itu tahu kenapa mich no? karena setelah dari is ada kata jadinya mich. Setelah dari kata apa? Ich. Iya, ich betul ya. Verbnya apa sih no di kalimat itu? Refleksif. Verbennya geärgert. Geärgert, richtig. Sich ärgern, marah. Ini lampaunya. Ärgern, geärgert ya. Kemarin malam saya marah sama tim gitu ya. Habe ich mich über Tim geärgert. Tepat. Gut. Warum? Was hat er gemacht? Ya, kenapa sih dia melakukan apa? Was hat er gemacht? Gut. Wir Weiter noch. wollten uns treffen, aber Tim hat eine Stunde mit seinem Bruder telefoniert. Genau, wir wollten uns treffen, ja, so sich treffen. Ja, nah, tuh refleksive Verben sich treffen, ya, sich ärgern tadi. Gut. Kita tuh mau ketemuan, tapi tim ya 1 jam teleponan sama saudaranya, ya, saudara laki-lakinya. Gut, weiter. Sie haben, Ähm, Sie haben sich schon seit 2 Monaten nicht mehr unterhalten. genau, ya, Sie haben sich, ya, Sie-nya mengacu kemana sih? Sie-nya ngacu ke ini. Siapa tuh? Tim. Tim und, Sie di sini artinya mereka ya. Tim und, Und Bruder. iya, tim dan saudara laki-lakinya ya. Tim ya dan saudara laki-lakinya mereka ya sudah sejak 2 minggu tidak berbincang ya, sich unterhalten ya, berbincang. Gut. Oke, weiter noch. Akhir ya, ya, und das Ja, ist doch nett und ya. ja, und das ist doch nett. Ja, aber wir wollten ins Kino gehen. Das war dann so spät. Ya, tapi Habt kan ihr, habt ihr euch mhm, dann gut. gar nicht getroffen? Ya.
Hab ihr euch denn gar nicht getroffen? Ya, so getroffen dari kata verb apa sih dong? Getroffen. Ini bentuk lampau Eh, ya. Troffen, tre- Treffen. treffen. Ya, bertemu ya. Oh, jadi kalian nggak ketemuan ya dari kata sich treffen. Doch, doch, Mhm. hat mich noch zum Essen eingeladen. Hmm. Und hast du dich nicht gefreut? Iya, hast du dich nicht gefreut ya? Kamu nggak senang, ya kan? Emang nggak jadi ketemuan, doh, jadi maksudnya gitu ya. Oh, Ah, ya. Jadi kalau doh doch. itu ya Ja. pertanyaan negatif dijawabnya positif itu doh. Ya. Pertanyaan Oh, sorry. pertanyaan negatif jawaban positif. Contohnya, misalnya profil nanya Nino, Nino, kamu nggak punya pacar? Kan kamu nggak punya pacar, negatif ya. Terus Nino Hmm, jawabnya doh, tandanya berarti apa? positif. Iya, positif maksudnya apa positif? Jawabannya. Ah, maknanya apa sih? Oh, maknanya ya Iya. menanyakan ya nggak punya pacar. Kan pertanyaannya negatif ya. Ya. Nino, hast du keinen Freund? Ya, di ini ya, no, di Ich layar. habe Nah, jawabnya adalah doch, hast du keine Freundin? Ya, kamu nggak doch, punya pacar? Jawabnya Nino doh, ya. Kalau Nino jawabnya doh, doch, ich habe, ich habe eine Freundin. iya, ich habe eine Freundin ya. Berarti doh maknanya apa sih, no? Doch, maknanya positif. Iya, positif ya dari pertanyaan negatif. Jadi kalau setiap pertanyaan yang negatif, tapi kita mau jawabnya positif ya pakai doh ya. Nino hast du keinen Freundin doh. Oh, berarti kalau Nino udah jawab doh, berarti tahu Nino tuh sebenarnya ya Nino punya pacar gitu ya. Terus kalau misalkan Doch, Nino doch. nanya ke Frau Ferli, ini Frau Ferli, hast du nicht gegessen? Ya, kamu nggak makan? Hast du nicht gegessen? Doh, ya, ich hab schon gegessen. Doh ya tandanya udah aku udah makan gitu. Paham ya No ya? Paham. Oke. Ini kan dia nanyanya negatif ya, kamu nggak seneng. Doh, ya. Kamu nggak seneng. Doh, ya tandanya aku seneng. Gitu. Terus tadi yang di atas juga. Habt ihr euch denn gar nicht getroffen? Kalian nggak ketemuan? Doh. Tandanya kita ketemuan kok gitu. Ya. Doch, doch, Mhm. doch, doch. Assalamualaikum. Doh. Beda itu mah. Oke, terakhir tuh. Doh. Den Film habe ich immer noch nie gesehen. Wollen wir? Doch, aber den Film habe ich immer noch nicht gesehen. Mhm. Wollen wir uns morgen treffen und ins Kino gehen? Iya, wollen wir Ähm, uns ya morgen treffen uns gehen? Gern, ya. Oke, gut. Bis dahin noch. Frage dann? Keine Frage, Frau. Keine Frage. Yang C Hausaufgabe ya, No ya? Ya, yang mana, Dikerjakan Bro? ya. Yang C. Tapi kalau bisa, No, Nino kalau memotret foto PR-nya, kalau bisa jangan jawabannya doang. Prof. Ferdi suka bingung. Ini dari yang konteks Oh, soal yang mana sih? Jadi Prof. Ferdi eh, nge-skip dulu karena itu. Ah, ini yang mana ya? Nanti dulu deh gitu. Kalau jadi yang lengkap ya, No ya. ya. Kasih konteks sih soalnya. Kalau kalau nggak konteksnya, tapi Nino kasih tilnya sama itunya, Bro, gimana? Kalau ngasih apa? Tilnya. Til itu apa sih? Maksudnya halaman sama Maksud filenya. file, ya, til. File. Filenya ya. Filenya boleh tandain pakai filenya. Tapi kalau kadang kalau nggak satu kalimat ya, tetap Halamannya sama iya dia nggak apa nggak satu utuh gitu. Biasanya kalau yang cuman filenya kan kalau misalkan apa sih cuman kayak menghubungkan ya itu bolehlah ya masih kelihatan. Tapi kalau udah misalnya satu cerita, terus Nino cuman misalnya ini ya erinnern, yang ini mich, sie. Nah itu Frodo nggak tahu konteksnya ini dia ngomongnya apa gitu. Jadi kalau bisa yang C ini sefoto ini ya No ya, seininya ya. Oke. Oh, Gitu. berarti full lah kalau bisa ya, Bro. Iya, biar tahu Ya. konteksnya nih Nino tuh bener apa enggak sih jawabnya, bukan kosakata doang gitu. Oke. Oke, C Hausaufgabe ya No ya. Silakan Yang C, dicoba di Bro. rumah. Refleksif pronomen kok sama sama seperti yang kita bahas. Oke, ini foto di foto deh.
Oke, gut. Bis dahin, Fragen, Nino. Keine Frage, Frau. Keine Frage, ya. Gut. So, besok kita ketemu lagi ya, No, ya. Iya, Wir treffen uns wieder morgen. Dankeschön, Nino. Ya, dan schön, Frau. auf Wiedersehen. Hari ini kita Jumat tetap ya. Sabtunya nggak usah. Karena kan Frau Jum- tadi udah nggak ada ini. Jumat ya, Bro. Iya, Jumat ya. Oh, berarti Jumat kita masuk. Jadi Jumat masuk, Sabtu libur ya. Oke. Oke, ciao Nino. Ciao, Frau. Vielen Dank. Gerne.